Aila yamang kémpé idang. Karbon baying kémpé idak da. Oi, dupoto, dupoto, dupoto. Oi, míjingka kapika. Silila nong kanem dakum. Nomom tatpénaman, no sékon, yamamo okolo gubo dakun. No na yempé ruat kabude, ngo sékon lubipé. First of all, sé sékosin nokké yamang kamang, bí ngok atér bírmé Karpun Puli, myself Biswajit Kumbang, son of Indrajit Kumbang. Aro kai? O babai bíkui, kangkiné kumapé midun. Kapiyani saba, míjing ami déjé, nosin gaipak tukumílo, ajjo dok katéré, ményok dé saba. Supak lopé tungo ményi mada. Odokké nok aodém lubilang, Karpun mé mitpan nanggu kamna. Ékémam ngo ményi. Aru ngo sékai mé ményi yémílo, kabidak je paper separ porei kutu pada. Babai nok aglí sanam dé sanggo dé. Ané abu kamapé Karpun Puli mé usané basané tani dé. Bík ainam dém nona sabiyéné. Édém sablang bím sokké ngo kípak godungku. Sé yané dolu so bím ngo yata molama. Driver, gari start. Kaso saba. Dolu dakom ngolu degi kol gímin kindak. Migom dulo daklo dé ngolin dak kindak. Oh, odok légang sékai komo bírmé kosin moyalla dagai. Kaiyo rok kedeng luyo boben. Oi, masam tutu. Saba aida aimanggom ngosin kogol doné tanima. Nok bírmé dém dobotu bolana né ngokké kamabima. Nganna gom dé hol, sé dolu sém no yané dolu ngomyo. Sé dolu ngé sokon nok babu isi letne. Hey, so nok lecture tatkul ngo gíma. Driver, nom gari start tokom nura. Sékai daktum yamar, dupalli gel gilang. Ngosin kangkípé, ngok yamada sokké sék boi kuji. Oi, míjinga no lubayok, no ngok bago mon yamang ngam so wing wadai lipje. Gari kang ngok lampa sokké. Réngama, no lappíng agomém lungap takbo mílo, ngo agom apiroko lulai ni. Lulai. Réngama to appíngém tattoi bong. Koué konangém kalík sudak, érang asin lagidak. Airu bainé doying. Émpigéla réngama, ngosin ngok atér bírméko lamté padu sokké kam ngo amil biyé. Odok légang silo ngo réngamém appíngém kumdung. Ainé dinbarko rusék géla, ngok atér bírmé Karpun Puli mé, ukum bokké ngo kangkanom noluk ruat kapé bikupé émna méru. Aiyé aimai réngam. Isor agom sé aru no réngama. Sékono ai omé bírméko ukum nokké bilen ningman. Ngosin bík agom dém tolígé dunna. Réngama, ruat kané sokké lusetko kadung. Asolote pétsona, kapiyani, nengomang étu, pabasin ko kadagrong. Agom dé sémpé, ruat kélang Karpun Puli ké midadém, édíloi dadagom, Biswa nolok taonyani émpé, angoti ko putgola lela émdang no nanye ludang né. Aimai né réngama. Aiya, réngama okko émna lulík duji, ngo édémai silo todu. Ai bí tu mamumé apin sila dobomang ontoi. Édéman. Nangis dulu le. Are, Biswajit sinson kaban. Sé Biswajit ima moino ima. Aro, aro. Hei, hei, du:po:to, ai sé:kai kapí rokhaima? Oh, nok bíro moné, nok gímínruyémnamdém ngo kindagai. Nok longkok pundok agom luposunamdémmai ngo tatkindagai. No ajjok hirogiri léngkanné kokomna. Supak kolo Pasighat pai. Sék sé sék tuyé léduka koma. No ngo sago akkom tatkol gídung. No milbo wai no né ngommé. Oka ko luger oka ko ager ko gerto sé. Ai kiya uga no bojak rayo. Ngok ager gerroddém nokkém pin kamuliang guddo kodém kinpudang. Okodém sin kinpuma, ngom ngo akoma kona ayok kinputakbo. No karbon puli bírroima. No karbon puli bírroima dém pin ager wati sin germayai. Bík ainam dé sé Bokaro Urun doluson dungnai. Agom luma basop gígangku. Ékémam sambulum kadang. Amír do along asong koin tubumai. Hey, sabas. Séiki kídísém kadinsula no apat pukta pukta radune. Sa, malik kítok, édígai rata ji kangkisang. Wai, nolu ba dumalang. Okkom kalu nolu, mukida. Ya! Wai, posorunai. Nolu get kuchurungkun. Siddhi dinam nolu mamung payagram pa ol matang. Bakok! Okkom kalu, bakok nung. Ruat! Hei! Ruat! Ruat! Kaiyé matobo. Kaiyé. Kaiyé. Kaiyé matobo. Karpun! Karpun! Moyum kímgíp jomia. Majo dokko édém piling mayamílo agom dé airu baima bi. Arung nate. Émpé ngonyi ager apu do pongkok bidi pokkebe dakbo da. Atai soné konéng kídídok ako final yamílo ngo Mising jonggol lokkom bonai pamna mélung. Ísing annalok mini skirt ko gamo gela. Atsolo dangmogela, kéík bokké talé topé tosanggela, ané rui rui sok édémpé dungmoyané tani kala kangaksula behus. Émpigela té élé sék behus ladung. Kai kangké kai. Édé, ngodan pasum mada, édé bina atai silaba duji. Hai, gítokum pasodang. Pasoyo, kai. Atai aruat bumi, ankang gítoka. Ngadak ji ngamaji. Atai ngoyan kapai mo? Atai. Atai. Ngadak ném pidak. Ngadak né. Atai. Ngadak. Ngadak atai. Ngadak né. Ngadak, ngadak. Atai, ngo kumalok duktan lubi pongkaku. Sa. Nani kaké bulum lubi pongkaku. Sa, atai. Ngadak atai. Oi, atai. Ngok mobile tokké. 108 dém phone. Hello. 108. Kaka. Tolong, ruat bekel ladung. Ruat, ruat, ruat. Mamadai, ngo kapin baru siapa, kapikana. Awa, kapikan. Kapikan. Awa. Kapikan. তাৰে কেইটা গেংকুব অলপ সময় ল'ব। He is a brave boy. Lom na aikan naku baru. Ai kumulai na aidak bone, sir. Thank you, sir, thank you. Ajo ngolu gal kalai ne. Kalai? Kapil kalamai? Ajo na, sir. Mane, kindunge bopoda. Oh, I see. Bímsin gogluk to pon sopa. I think bím kawek kumulo lomna recovery hobo pare. By the way, nolu ríksupota baru. Excuse me? Awo, Ruat, no sémpé kala dungku. No sop kangkito, sé no awo bí. Ané, até, nok babu na sé. Sé nok awo bí kapla kapkiso sé oman. Sa darupké lubita aku atisin bangamna. Ai modela, kapika na awo bí atér sé agom lutuku baje. Bata, kan mo boto bera jogo bí. Mapra kamamna doctor sé ludang mala. Nolu édém potri bímlo kap kaboy. Potri mel kapien ko. Bí okai ko mel ngok kecek dubon. Kapiyo bong magba. Ruat bí kapisin mamalang. Kapisin mane doi sémpé kala dudo. Karpun. Awo, no kapidu. Awo. Karpun. Kata. Daro to bera. Kangkita seko seko gíduji. Karpun. Karpun. Ané, atér, no kumsin mam lagima. No ayo bai pungo tuku. No Karpun mang mula pengegela lalat boye kuman. Karpun. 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 Oh, tara. Kapikan no tar. No yamala gílakola dungma. Ron, no ngok ao gel kapil kabdun? No dépé kabian sutup kabomaidak. No aiyé aipotoku. Bottén mirangko dadang gela karpun pulimé nokké kabla biku ngo. Mama, ngo sémpé dutom kabomai. Karpunpé kapai dutom. Kapisin maman karpun? Kadan abudé. Mana terre sulama. Aiyépé bai, aiyékupé. Tane maso duto kabomala. Adin amírsé kingasulai kapian. Asin kidamsé kingasumajé. Édé, édé, agom édém sar. Aiyé aipotoku émnumala. Karpunbí kamapé ngo, atérong aila dulai kapian. Atai, médín agom dém lente okai. Sungo dém kapnam kapag. Ma atai, kapil dusong émnan médun. Dungum mépadak song atai. Apin attar amba dodusong domasong. Kapil kabla nungkebon no? Kapil kabdang dé? Ina dupotobo. Atér atér turra dungo, tani dungko mopéso, ngasodai dadaso, dewoyan katoma. Maru magugu kampé, ngokké asin puladu, bikilen malen mapé, ngokké angké sukladu. Kapila silo ngom sagam gémodun, kapila silo ngom miksém démodun. Runé péné no, runé péné no. Dupa bata bí moddíng. Kapikan magba no édémpé agom dém dun. Ruat bí dagla mamalang sé. Ma bí dagladak, dagparuyé. Odokké bí ngok ao komílo, sé kumso bí atéro gíalangkumayé. Ngok yamé mísin gía bottela gíapaiku. Hei, atai! Hei, no sékom tatsumang kera? Karpun! O Karpun! Karpun! Karpun, no aila dun? No kai bí nom démma pomatu. Kai gílangkuboi. Hello, babu, lapan tuyang émla dung nom. No sékan, okolokkan no? Kaiyé, o kai. E Karpun, kapikan no? Ngo na, Ruat, nok Ruat. Sé Ruat, okolok Ruat? No mituk dé kudang, no mung kangkiné mang. Please, édémpé luyo. No ngom Isore émpé. Kai, gílangkuboi. Hello, babu. No ngom kangkinmang émdumarang, tatkinmané. No ngom aroboi kangkinman. No yéru dé rubeda. Bí jodi mitpanla dungkunam airídém légampé mépangkumílo, accident légudok agom kídídém mitpan dikubo pare. Anki nomsin kangkin kuma dibo pare. Kangkítokai, okolok simana tani koji, mantokai. Kakoiké luno binam agom kídídé aropé min ikan. Supak bí ngom aro aropé min kangkintukuma. Otér, barang olop gangkang. Woi, dulu kokal. Bakka! Olop tukang mungkang. Sakang modun kabila silongom, mixen de modun, adilai manam no. Yampo do ngonyikkésin ajajan kokang lenyemanang. Ngo ailangkula lobong kono mitpan kumílo. Odo no ngom lenggam lenggam la lengko bila ngom bai mépayéku. Nosin ngom mépang kuma bimapé. Nom mitpanyeku émnam no mani pusin boyo. Odokké no jang mitpanyeku. Édé airdém ngo dilo sin. Kapin koya dasidé, ngonyim yatpan sutodé, kinma ngoya kinmapé, okoyong mombitodé. Apa ngasodém no kinno sugela, ngokké droyang soman pamada. Kabila silongom, sagang modun, kabila silongom, mixen de modun, adilai manam no, adilai manam no. Ruat. Lukito? Kake. Oh, kake. Oi, Ruat, kapíkan no kapdu je? Karpun pulí. Karpun pulí ngom kangkintomang kaka. Oh my God, ngok méngkamar dém pikang. No okol dun supak? Ngom town so dung. Supak ngo kapangyen kaka. Asin kíngkíto Ruat. No malang ludakan tani lokké ngo soda aimíl duggépé lagimang, dagríksupé lagidag émna. So be strong. Okay? Tatbekdun. Tatbekdun ngok agom sém. Émna kapíyen? Ngom adi nunu karpun pulí ngom kangkinai tokuma. Ngok agom sém no aiyop tatto. No odokké gíkup lagima. No karpongké kérang kítagípé dulang. Nonyé gíné doying kídém bím mépamoku émna sapto. Tatbekdang Ruat. Ruat tatbekdang. Be brave, my boy. Are Mousumi, édílo, kapé, séi mégbodén? Kai. Kapíkan, gíballa gídak je, luposula mane? Lodém anu anu natogom moyokai Karpuna. Kapíkan no, okkom anglídun ngo, okkom kapíton ngo? No agom dém luporung émna ludune, ne ngom siman émna no médune? Okkom lupom émna médun no, aiyop clear pé lukito? Clear pé tatlídan. No ngom Jonai do ríksugela kangkinma émna lukane lumane? No okko luma lumangko ludun, ngo odíl tolok gíkan. Nok amir gídak dokké nom ngo siloma ríksudungkun. Ngok milbong kangkol odobong no ngom anu sumol dotak. Supak sin anu anu natogom lalen gela, ngom anu sumoyok de Karpuna. Kai? Okay, okay baba, ngo Jonai pé gíka. Nom sin ríksuka, magbum sin ríksuka, ríksugel ngo nolum kangkinma émka. Odok légang yerung ekap sutan gel kumdung. Aiyé bon. Aiyé, aiyé. Tarmogela lédupé kusere dém titto kumíl aidoneka. Magbo please, bím bujai topan. Ngo sorry émdubo malang. Sé aiyé bopé. Bí sorry émdagbo malang. Please, Mousumi. Aiyépé, aiyépé. Odok kídík over acting ip lagimang. Silo kolokko démpin sogom molangka, yerungém bupag aiyop lubita. Are baba, léngkan mabom dumalang. Okolai ríksumílo gokmapé duyok kakau di. Gokyé bé amé. Kapil gokkumai neka. Sa ampam nolu gípongkang. Ngo gípong gípobo. Sa. Bye. Aiyé. O bai, bai. Achal dungkítoka. Ngom kangkindakkun. Okolai kangkítang néngém pidakda. Tolona Jonai, park tona, karpun kole dulona. O, mépatokubong, mépatokubong. Supagong karpun mo ríksula, élong odok doying ngém kíldungai. No karpun kole duloi gímíndungkun. Ma bhaiya, agom do inopak. Bí nom silo kangkindungku pada. Ngo sin édém émna médune. Odo longot kangkinma émgela, silo angut gogasudakku. Okolai miktup dei buduson. Agom dé oino bidung. Okkan? Édé longodok bí nom kangkinma émnam da anai. Aro rupé édé ayir do, bí gajon arum saikom sinai bí kangkin kumangai. Agom dém ngo kinpulama pidumal. Aiyop lusara lukutok. Okkom nai luyen bhaiya. Agom dém tanné tanié miccém nai méda. Bím dubo sugel ríksuna dépak. Aiyop kinda. Longkok nolum ríksudak lédupé, agom appídém bí kaikolok aiyop kinto. Tannamé, tok gísango madapé, karpunké bhatturun accident ko ikang. Édé accident do, bí gítinné ditak anyé omko, appídém mitpanam sukang. Ngoluk kakoi bí, brain nok airu painé doctor. Karpun mé léngkan kapé émna, bí kolopésin gíboka. Odokké kinnamé, Bí jodi mitpanna dungkunam airdém légampé mépangkumílo, accident lédudok agom kídídém mitpan dikubo pare. Anki nomsin kangkin kuma dibo pare. Émpam accident dok légangé bí édém pikane. Ngo ako agom dém oinom émna méldungan. Odok légangé no ajokosin mém lagima. No supak okkom na mél. Kaiya nolu ngom ajok kadum supote. Kaiya nolum Isore émdung ngo. Bhaiya ngo karpun puli umam turamaye bhaiya. Ngo médír banam kama. Ngolu ngoluk kadum sukamam kadum suyé. Ngolu supak kapímílo aiyé émna no médan? Baiya, nonyi ngom lékongko karpun pulím atérpé ríksuboi. Okolai nonyi lumíl ngom mépangai yékusom. Misadém okodémai luyé. Bík kai bí ainé tanima. Aglíng sayémílo gerpé manam agerém gerda. Émdaggomsin ngoluk kadum supanamém ngolu kadum suyé. Odok légangé no mépanam kama. Sa ngolu supak gíkupabo. Sa kaiya, sa baiya. Agom nandan mépadana lubi polangku. Sa aiyé, ngolu gípongkupabong. Hey, Mosomi kapikan, no ngom sok boglík kaje? Kindang, no émna pak teji lamal gídubong. Ékuma marko no ora siman nako, odokké kai bí ngom atér okolopé sin gígomotokuma. O, okoko dé nok légang nok asin apígaji édé silo siman napéna ikangkuné. Oka agom ludun no, édémpé lupénam na goktang mílo, ngo dan gídakkubo. Karpun, édémpé duggabam nai bím no aipé méngka. O, kintobong. Nolu appíng rusugela ngom siman mopam naman sok boglíktang nei. Angkuriya nom siman mopam nimang. Nok légang okoko simat kaji édémpak nom kamopam na goglíkta. Karpun. No sokkom idun. Longkuk dangko sunam na mépatokumané. Nai damnam na kingan sukangkubon. Édé damnam dé ngo angkí kinam sam batte ama Karpun. Sa nolu lupo supoto, Karpun. Agom kírídém no aiyo mémi sangmi gelapak oko decision ém langkandang jilalang. Assa Mosomi, no ngom sa siman no sokko baddaro kolíkta. Karpun! Nom lukaila okkomsin pamang émna émpé ngo kindagai. Ruat ké médírém kala malapak nom ngo sob goglíkka. Ruat, ngolu bím lukai lato mabong, no ngo lukai supotobong. Kai. Karpun, no kapil ngom mépatokuma? Ngo Ruat bí mala, nok Ruat bí. Misa misa agom nom lugela, so ngom yakpam na mayo. Odokké nok éra sormon misidém, sotep lagima. Appí dém magela no tu ngok kaiké aglíngém kangkai tubo poda. Kangkítak! Nok kaiké aglíngém kangkítak. Nok kaiké mentu dusongém kangkítak. Bík légang na nom kangkintukuma nai. Please Karpun, no ngom lang mépangkupam na mate. Srijon Turjon légang ngonyik pesuka munchunam dém. No kam mépatokuman. No sampai imil tanmai, ngo kaimé phone pope. Koi ko ngo siman dém pokai luldung. No kaiye kaiye émna luldu je. Mitukunam médang. Mama, no mitukké kudanda. No kangkin mangam na sédík luka rasol. Ludung aku mo tapi luldun. Aru lékoda, lékoda no kangkin mangam mílo. Ale binna sil berbucul siye. Hey, hey Karpun, mama, édémpé ipoyo, no ngo Isore émpé. No kapé imil ngo kapé tura duye. Émpé mílo ngom sokké, asom maluk tekui. Aiye, no gíkangku, gíko mala bana ako tatkil gíkangku. Karpun bai, kaboto mabo, ilangkuboi. Dupoto, dupoto. Karpun! Karpun! Kapikan no? Karpun! Karpun, Karpun, no aiyé kuno édíriyo. Ai Modéla, okkam dém kan atton? Oi bo, nattak. Apong koné batiyok tíra supak yamílo. Apong típoyok supak. Deng ager dung. Ruat bíka, okolan? Arangal koklen gorma. Anyipé médak. Anyi médak. Noya noyam nédén. Ai Jogora. Ai Gantiya. Édíl nor geddém mopuriyén. Kaka mémi pop lagidaktu. Ekdom film style pé pamna médun na. Design odém kaka molen pop lagidaktu. Oko design na modagomé geddém luna mogoro tobopen. Ikano list dém bomta. Magba. Kai émpé mílo. Kai. Babo, iya jon gojal koin bomtelangko, puram dibou pare. Odo loi sinta panam kama, gedo dém kangkan pé moto. Ai. Néng agerém émpéi kai bí pakdak ai kaiya. No babu Monesor pakdak. Modan dialogue dé kaiya adgabla letakbo. Hot, hot. Okay. Ngo okolun? Hey Karpun, no kinsudung kune? No okko bidun so? Ngo sopé kapé bíton? Sésé hukuman. Hey, no agom luma asap dupo topen. Nok tarat kiba imalang. Ngo okkoi kidaggom no mokopé. O, no ngom sop gubutak kunei. Lomna sokko ngom malik degui. Karpun, hey Karpun. No sé room sé sina no mopato kumamon. Sémka, sém no mopato kumane. No malang ludagan. Sém ngonyi ngom mak kiri dong lagi émna. No ngom siman mopam nai madu. Nom ngo okko imang guiton. Please, please ngom malik degui. No asap dupoto, no asap dupoto. No erang tani kírém kabe émlo. Appíngém mépangam nikuno. Mépang kumang ngo, mépang kumang ngo. Ngo mako kumpa kumo degui. Karpun, eh Karpun. Ikka ager sairup lomkaném pé idak. No dolung ami kíra ayo kokton. Model ma lulík takgane. Édé, na, no lobak appíngé model ma lutomílo. Bínu yame ko dokkum ibiyen. Ma kerang kata appí sé ngo goksutak, édé mote kong kadam na bím lulík takgane. O, aiye. Lomda bazar sém ngonye mogela bokot dim sing gokpai kutu. Kai. Kai. Yamangé, okolom lomsulom mul klendu. Yamangé, sék yamangé, okolo yamangé? Oya no kapikan, okkom nok nanyim no émpé ludun? Oya sé nok nanyi bí mara, Ruat ké o, okkom émpé ludun no? O, ngo kintobo, nonyi sin séra sok ledung na, asa baru lukuto, nonyi séra sok ngo madarok kolukta. Karpun, okko no kinsudang? Lumoto Ruat, ngo sémpé lukusupuna. Aida oya, no ngom lulung amai luto. Teu sé nanyimé aimap luyo, no moné ané démpé, sé nanyi bí no mayaya dakai. Karpun, no mittuk guyamílo no appíngé mittuk gunné pé mayo. No lang no kai bí édík asaram durgo bek juri no kinda. Matubo baideu, Ruat, nanyi, nolu ngom mainchu bilabo. Bím ngo sopé gírík sulapé noluk tupté dédu. Yamangé, no aiyum mémil mangkuto. Sé ngolu appíngé misalula okpaye. Arro baiya, nanyi mitjem luma. No appíngé mitpan dakkugom, ngonyim to no mitpan kan kuma. Ngonyi nom, ngoluk film dé actress pé layem na lukamala. Mitpan tokune baiya. Film é, actress é, nolu okko lupom na madun. Asolote séra sok taniyo mama. Dolung sok tani appíng simaram danda, ngom malik teku em numala. Ruat, no bím malík toku, bí no ukum so dungkamíma. Are inspector, rokom pelet gaje? Édé nok ao Ruat kamin no na arrest warrant ko kadune. Arrest warrant? Sek bitak case dém? Ngo na. Oh, noi. No démpé iyém na ngo kindak. No mamílo sémpin kangna agér ko sékosin gerama. Alaban nanggel bojék talé top télin tani maduk peipa. Inspector Kardong! Bík ao dé ngok bírmém kidnap la matak. I want her right now. Inspector, bí misa agomém ludung. Bík bír bí Karpu bí ngok ao dém kalík sulapak gímíndungku. Kidnap sidnap oko agomé sin kama. Kalík malík sul gímíndakkué. Bisa daulu sop gíkaimang. Ségém ni kangkinaimang. Kam no mujuru upa sumapé misa agom dém lulíngkan. Koné dém goglen kíto. Acha, acha. Appít clear epé. Tato no ko koné dém goglen poto. Goglen yeto. Nolu appíngé kabegepé sék agom dé arroji, sék agom dé mitcheji. Odokké bisa kapé no dékítiko. Lepe lepe misa agom dém lulangkan. No régam logollo togo sutak da. Nok bírmé Karpumé ngok ao Ruat kapé bikupé émnam dém. Anguti pétkot imalok nok Karpun mé lésil dupak bokunam dé sin miccan. Supak so purona record dém manna lab kamang. Inspector Kardom, ngok bírmé dé saira sok sekai mé kangkinda mílo, ngok bírmém ngo lupénam okkusin kamang. Ngo ira ira mépak bibi. Saba, édémpé ledo ledo misagom lupama, télé runé píné bígom, rungko ké gípéka. Kai inspector tupokolo gíto, aro dé okkoji misa dé okkoji. Okay. Karpun, no siddíko botté namé nagom lunam sém kapila arompé mama? Kapiyen ngo, kapariyen ngo, ngo okkomsin mépamang, ngo nolum sékomsin kangkinmang, ngo kapé so dunam dumunyen. Ai, édé yamang bílé pokitoka. Kai. Yamang. Sé kapika? Jabul no mokai kapé ito nai. Kai, jabul sima dona bo. Ngom joka gíbokui. Oter, no poso épén ngo dumalang. Police ém no lubitok, sé rasok sekai mé no kangkinnang né. Ma kaiya, ngo jambulum sékomsin kangkinma. Ngom jokto romna gíbotekui. Kabyo, kabyo Oter, nom ngo gíboyekumalang. Tattoban Inspector, arrest him! Yamanga, no ngolum édílo alégém líkkupé émna médun. Nom okko imuré biton ngolu? Yamanga, no dolu dulumam town oloi duyépé. Té no édémpé lupoyo. Karpun, sé ukum so ngok boro lal dunam dém no kayotang mílo, ngo sé ukum so gípak biyeku. Té no gíyoku. Karpun, sédíko appíngé lunam sém no kapé tatkintoman? Nok kaiké lunam orém no kapé tatkinkan? Ngosin nok kaiyé malang, ngo nom mitjem luyelang. Oya, no bobo agom dém mitpandago. Sindin tani so lunam agom dém tu arompé bangkandak. Okko dém ngo kangkinmani tatkinmani. Anu ngo kapé arom namayen? Inspector, sémmopé kabom sul duyebon. Arrest that rascal! 1 minute, Inspector. Émpam no sékomsin kangkintokumanna, okkomsin mépatokumanna. No gíkangku, lamba dala. Émpigel gíko mada ako mako tatgel gíkangku. Siddin tani kídí sé sago gíling namdé. Nokkom ledu paine doi bimai. No arompé appu dé mitpanam tokubo. Karpun, no ngomang ludagan. Ngo mitpanyi kumílo no lenying lenggam lenggam la bilang na. Kaiya, ngom gíbokubo, ekumam so ngo simat pagiye. No gíkangku. No ludumangai. Sé kangkin tatkinmanam tani kídí sé agom no kapé arom namaye émna. No asin dudak to télé donye, télé polo. Sé among ajje émna nom sék luyirkan? Édém kom sékai botté tani ko nom luyirkan pada. Émpam no siddin botté tani kídí sé lunam agom no kapila arom namaye? Asolote no kasiné kama. Gíkangku no. Kabyo kowa. Sékosin kabyo. Sékosin bím rokai lapalanga. Gíbotoku bím. Okkom kapdun kaki? Sék légang kapdun? Sé asin kamana sék légang kapdun? Aiyé dang malang. Anya ké kumso boro lal duye monna. Karpun, édílo ngonyik sé doying kídí sém mépayekumílo, Jogor Kanti manan doying kubilangku dé. Punyan sé besera film banai émna kahini magol dutu. Bilang dik tak batai. Kai Otera, sé meaningless agom kém tatkol duyebo. Karpun bhai, ngonyi no édílo sin acting itoka émna monima. No gípoyoku, Karpun bhai, no gípoyoku. Bhaiya, no film doyingém tatlumamílo, tílokoloko ngo script ém adan gemabo. Té no gíyoku. Wait, burbok! Karpun, no gídan aku bonnai. Gíko mada mako mako tatgel gíkangku. Yampokolokké sém audition ruar émna tani ko lékut kabek kumabo. Yampokolokké sém audition ruar émna tani ko lékut kabek kumabo, lékut kabek kumabo. Yampokolokké sém audition ruar émna lékut kabek kumabo, lékut. No mépagam kangkubai. Ngo kindagai no mépayeku émna. Tang aropé ludung, supasin ngo okkomsin mépangkuma. Angkugera nani bí kakíbí sitík tani tu micham lumaye. Appíng dém mégela no ngok légangé sitík kapnam sém ngok latkuma dula toma. No ngom aroru aipé méneko. Ngo nom popop kangkin mangkom supak anu aipé méngadungku. Karpun, no okkom ludung kinsuna, sé yané dolu so no kapé dulingkan? Kaya yara yamangom, sé ngok dungko dé, sé ngom dumo dé woi. Aida, nom rani émpé dumo litonam, sé yané dolu so dulingkan? Émpémíl case dém kapíye sir? It's all over. Kai, gígap tokubo. Kai. Gup so simuto. Oiya, émpé ngo kindagai, lédupé appíng aiyeku émna. Émpé ngo thana mang mangampé. Iko, nok bai bí thana agla sé ager sé kabodung kupé. Model, okom modakdan, gíbotoku bopen. Kai, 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 kai. Ruada, gíbotoku. Model, gíbotoku. Kai, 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 appíng. Kantiram bai. Kabo kabo nana. Émpigél ngoluk cinema dém kabo toman. Eibar sin ngoluk cinema monam nohol aru. Akumam angkun détak doni pai kubonai. Appíng raijé kabi tobo pona. Ngo anna mo an. Hey, cut. Okay.